dolang. Nanglitum la sining atovar pulote theklongpo. Miri Kangthir aphan ni sirkep novena akardom pu. A ta do, B ta do, lapusonsi akaprek kaprek miri aphan, miri kaninglakji aphan novena akaprek kaprek ta do. Ilitum keklem ke la rosary anovena si klem chotchot. Bosta akaprek anovena ta dolang. Lapen Bible along Miri Kangthir amen la-an klang keklang o-e si puvoiphit tame Miri le ave le pulo tangte Jisu ta ave pu alam lo. Miri kedokok pen apotsi Jisu ta dokoklo. Lasi penang atum Protestant amondoli along alangtum pini aning kedok krang do, Miri aphansi ardom rong. La Roman atum ke puri atum ta do. Ati ke aning kangsam kavedet apotlo. Bonta ilitum Miri aphan kardom ke kali. Arnam aphansi kardom. Miri aphan ke ilitum kachiningri, kerap kachohang. Lapuson pensi ilitum kipu. Bonta kardom Miri pu konat pensi nangkechonthutlo pulo tangte ilitum le kapahancha kali. Komatlo laso alam nangkejali abang pulo tangte Arnam apherangke Gabriel si kipu. Kardom Miri pu. Miri aphan Arnam apherangke kardom kachipi alam. Halaso alam ke-endun pensi ilitum ta Arnam apherangke Gabriel penpen ilitum ta Miri aphan kardom chipilo. An Pu Arnam kachinghon he sopi. Dam sopi. O phili ako pen papa teri kami pen animso. O nimso kangthirpa. O Nazareth asor animso. O kaike kapanimso ver abang. O ning kangsam angthe. O ning kethe angthe. O hirjume kelongpet abang. O karjong kangthir kedover adim. O kapejok akam along kacherapdun abang. O ning kapachingsam abang. O kachiningripi abang. O Arnam arje binong. O akimi. O Hemphu abanpi. Arloso kechoklim. Sob atum aphan kerap abang. Christian atum aphan kerap abang. Sangho atum arechopi. Sining pirthe arechopi. O Arnam Merisa so pirthe apap kanghordet abang. O Arnam Merisa so pirthe apap kanghor.